Guys, Tima mau main ramen dulu ya. Ikuti keseruan Tima. Dadah.